mauvais navire, pour Jean Royer. Le mauvais navire est venu, dans la baie fermée, d'un bleu sombre, aux eaux lourdes, froides et profondes, comme les âmes des reclus. Dans le cercle de tiède fraîcheur des collines, qui mirent leur gaieté de feuilles et de fleurs, au long flot pur et d'intense mélancolie, inchangé sous les vertes et roses lueurs. Nul homme ne tenait la barre. Le pont gris s'inclinait, plus long d'être désert. Les haubans noirs, au vent de mer, vibraient, tels de lointaines cithères. Et les vergues roides, plus noires, faisaient, avec les mâts, des croix funèbres. Les voiles pendaient, fauves et rougeâtres, comme les roussettes endormies, pendent aux branches des vieux arbres. Des flammes d'étamines bises s'enroulaient, se déroulaient dans la brise, semblables à des chevelures mortes, que lave et délove un courant sournois. Un froid courant d'eau bleuâtre qui les emporte, comme de fantastiques proies. La coque rouillée, ça et là blêmie de sel, la preuse de coquillages bizarres, ichthyoses de mystérieux archipels, avait la forme d'un squale de cauchemar. Le néfaste voilier s'est ancré dans la baie, sans bruit et sans visible effort humain. Il est resté là, seul, droit sur l'eau, embué, d'une vapeur lumineuse d'étranges teintes. Mais quand la gaze lilas du soir est tombée, de troubles formes, comme fluides, et nuagements hyalines flottèrent, glissèrent en la suave tristesse de l'air, abandonnant le navire au houle languide, gagnant la plage où des vitres s'allumaient. Longtemps, ce furent des nuits angoissantes, dans la ville aux vacillantes rougeurs, aux rues étroites et tournantes. D'aigres cris partaient des carrefours ténébreux, des plaintes sanglotées ou furieuses, râlaient au noir des venelles enchevêtrées. Des vols pâles fuyaient dans le matin blafard, et, aux heures bleues et dorées, des troupes de femmes à garde hurlaient, ameutées sur la grève, montrant du poing l'ironique sommeil du navire dont les squames hideuses étincelaient comme des lames de vermeil sous l'effrayante brume lumineuse. Mais un soir, la baie apparut, flambante et vide, sous les grenats et les topazes du couchon. La foule se rua, tumultueuse, hispide, les bras fous, noirs, avec des remous rougeoyants, vers un long cap, filant loin sur l'eau, hors des passes, ne vit que la mer plate et des îles éparses, et sa rage brama dans la morne splendeur. Une femme demeurait à l'écart, femme ou génia, belle et presque monstrueuse, avec ses grandes ailes souillées et brisées, douloureuse et passive, laissée par le mauvais navire enfui. Elle suivit de loin la foule refluente qui regagnait la ville déjà bleue de nuit, et seule, aux dernières lueurs planantes, l'inaperçu entrevit les voiles gonflées d'un vaisseau pareil aux nefs sombres que la fièvre fait voguer sur l'océan noir des mauvais rêves, montant lentement vers l'horizon violet. Et l'angoisse, plus douce alors, mais éternelle, rentra dans la ville plus étrange, avec les ailes aux tristes franges, les brisures, les flottements de longues ailes.